Alhamdulillah Alhamdulillahil muta'ali anil andadi wal abdad Al-mutanazzihi anis sahibati wal awlad Fasubhanahu min ilahin sami'a dabiban namlati sawda'i fis sawad Wa alima sirrul qalbi wa batinil i'tiqad Ahmaduhu subhanahu ala ni'amin La uhsi laha ta'dad Wa ashkuruhu wa kullama syukira zad Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wahdahu la sharika lahu wa la nafad Syahadatan sadiratan min samimil fuad أرجو بها النجاة من هول يوم يشيب هوله الأولاد وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خلاصة العباد المبعوث إلى كافة المخلوقين في كل البراري والبلاد اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه البرارة الأنجاد الذين جاهدوا في الله حق الجهاد صلاة دائمة إلى يوم التناد أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى ابن آدم يا غافلا عما يراد به متغافل أما علمت أن الأيام سفن ومراحل. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah, pada kesempatan yang mulia ini marilah kita senantiasa berupaya meningkatkan kualitas iman dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hanya dengan bekal iman dan takwa kita kepada Allah kita dapat meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Perlu kita sadari bahwa kita seringkali lalai atas tujuan apa kita diciptakan oleh Allah. Apakah kita lupa bahwa hari-hari yang kita lalui bagaikan sebuah perahu dan kendaraan di mana seseorang yang menaikinya tidak merasakan perjalanan yang ia tempuh dan tiba-tiba sudah sampai di tempat tujuan. Sebagai orang yang berakal, sudah sepatutnya kita segera memperbaiki diri dan menyingkirkan segala sesuatu yang bisa menghalangi kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum datangnya kematian dan ditutupnya catatan amal kita dengan kejelekan. Sebelum rumah-rumah kita berganti dengan kuburan, hingga semua makhluk dibangkitkan dari kuburannya dan dikumpulkan di padang mahsyar. Hadirin hafizakumullah, perlu kita ketahui bahwa kematian bisa datang kapan saja dan kepada siapa saja, baik yang tua maupun yang masih muda. Berapa banyak orang-orang yang lalai telah direnggut jiwanya oleh kematian. Berbagai pelajaran juga telah datang kepada kita. Namun siapa di antara kita yang telah mendengarkan dan menerimanya? Juga perlu kita ingat bahwa kematian semakin hari semakin dekat dengan kita. Dan ketika telah datang saatnya, maka kita tidak akan mampu untuk menundanya meskipun hanya sesaat.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tiap-tiap umat mempunyai batas waktu, maka apabila telah datang waktunya, mereka tidak dapat mengundurkannya sesaat pun dan tidak dapat pula memajukannya. Hadirin rahimakumullah, perlu kita sadari bahwa kita masih sering terlibat dalam perbuatan maksiat yang membahayakan diri kita, baik dalam kondisi sepi maupun ramai. Kita juga berulang-ulang kali masih terbujuk oleh tipu daya pesona semu dunia. Dan anehnya, ketika datang nasihat bijak yang mengingatkan kita, seringkali kita justru berpaling dan bahkan membencinya. Apakah kita tidak pula menyadari bahwa orang-orang yang senantiasa melakukan dosa, maka ia akan memperoleh kehinaan baik di dunia maupun di akhirat. Sedangkan orang-orang yang senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ia akan memperoleh derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Juga apakah kita lupa tentang datangnya hari akhir, hari kiamat, hari di mana mata terbelalak dan bulan menjadi lenyap, hari di mana kita akan mencari tempat pelarian, namun tidak akan ada tempat pelarian di hari itu. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Fa idza bariqal basar wa khasafal qamar wa jumi'a asy-syamsu wal qamar yaqulul insan yawma idzin aynal mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idzinil mustaqar." Maka apabila mata sudah ketakutan dan apabila bulan telah hilang cahayanya dan matahari dan bulan dikumpulkan pada hari itu, manusia berkata, "Ainal mafar?" Kemana kita akan berlari? Sekali-kali tidak akan tempat berlindung. Tidak ada tempat berlindung, hanya kepada Tuhanmu sajalah pada hari itu tempat kembali. Hadirin hafizakumullah, jangan biarkan jiwa kita larut berlumur dosa. Jauhi perbuatan maksiat dan perbanyak amal soleh, sebab siksa Allah Subhanahu wa taala sungguh amatlah pedih. Karenanya mari kita segera bertaubat atas segala dosa lalu yang pernah tergores. Dengan demikian, insyaallah kita berharap semoga Allah Subhanahu wa taala berkenan mengampuni dosa-dosa kita dan mensucikan hati kita sehingga menjadi hamba dengan pribadi yang soleh dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil alam, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqaulihi yahtadil muhtadun. Wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fahiya khawiyatun ala 'urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم
إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وزد وعظم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيد عبادك وأشرف عبادك سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد ورضي الله تعالى عن كل صحابة أجمعين. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الإنس والبشر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وعدن بخبر. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم
washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar.